Hosea a lian 9. Israel-te cihtak loh teiteina hangin gimna. Israel mite aw, midangte bangin lungdamin kipak kei un. Na Pasian uh na susia uh a, ama tungah na citak kei uh hi. Numei paktatte bangin mun citengah Baal tungah na kizuak uh a, a hong leina ante hangin na lungdam uh hi. Ahi zongin tua ante, olive thaute le lenggahzute na khamtakun na nekha kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa gam sungah na omsuak kei ding uh a, Egypt gamah paikikin Assyria gam sungah an siang lo na ne ding uh hi. Gamdangah na om laitakun Topa tungah lenggahzu tawh biakna na pia kei ding uh a, gangawh biakna zong na bawl kei ding uh hi. Sihna phuala an nek bangin na an nekte un zong a neteng hong ninsak ding hi. Na ante uh zong na gilvah nading bek uh hi ding a, Topa innah khat zong na tun kei ding uh hi. A kiseh pawi hunte le Topa pawi hun hong tun ciangin bangcih ding na hi uh hiam? Lungkhamna hun hong tungin mite na kithehthang uh ciangin Egypt mite in note hong kaikhawm ding a, amau gam Memphis khuapi ah vui ding bek na hi uh hi. Na inn na lote uh kiak le lopa in khuhcip lel ding hi. Gimthuakna hun hong tung ta a, thukkikna hun hong tung ta hi. Tua hun ciangin Israel mite in na thei ding uh hi. Note mawhna hang le note in kei nong muhdah luat manun hih kamsangpa mihai hi, hih thumupa lungsim kicing lo hi, nong ci uh hi. Ama mi Israel-te a vil dingin kamsang na semin Pasian in kei hong sawl hi napi-in ka paina khempeuh ah vasa bangin thang nong siah uh a, Pasian gam sung tektek mahah mite pen kamsangpa gal a suak mawk hi. A gamtatna uh gen theih lohin siahuai uh a, Gibeah khua-a a gamtat ngeite uh tawh kibang hi. Pasian in amau mawhnate theihin gim a pia ding hi. Topa in hih bangin gen hi: Israel kong muh cilin hoih mahmah a, sehnel gam sunga a gah a zun kiuhkeuh lenggah tawh kibang hi. Na pu na pate uh ka muh cilin hoih mahmah a, a hun ciangin a min a zun sitset theigah muh tawh kibang hi. Ahi zongin Baal Peor a tun uh ciangin amaute in Baal milim bia pah uh ahih manin amau biak milimte ka muhdah zahin amaute nangawn ka muhdah pah hi. Israel-te minliatna teng vasa bangin lengmang ding a, amau sung panin ta suak nawn loin nupi gai naupai cih zong om nawn lo ding hi. Amaute in ta khoi mah ta le uh zong suan le khak a neih theih ma-un ka khansihsak khin ding hi. Hih mite ka nungngat ciangin amaute tungah a lungkhamhuai lianpite a tung ding hi. Tu-in ka mukhol khin hi. Mite in sabet a a bet ding le a thah ding bekin Israel mite in a naupangte uh khahkhia ding uh hi, a ci hi. Topa aw, hih mite tungah na piak ding bang hong ngen ding ka hi hiam? Amaute ta tolhsak inla, a nawizu uh kangsak in. Topa in hih bangin gen hi: Amau gamtat sia khempeuh Gilgal phual pan a kipan hi a, tua mun a kipanin amaute ka muhdah a kipan ahi hi. Amaute gamtat siatna hangin gam sung panin ka hawlkhia ding hi. Amaute ka it nawn kei ding hi. A uliante un kei hong langpang uh hi. Israel mite ahih leh a zung a keu, gah a gah lo ding singkung tawh kibang hi. Amaute in ta nei ta mah le uh zong, amau it mahmah tua a tate uh ka thahsak veve ding hi, ci hi. Amaute in a thu ngai lo uh ahih manin ka Pasian in a mite a nial ding hi. Minam dangte lakah a vakvai mite a suak ding uh hi.